Mic ka tawi ciang pen bang cia khat vei ciang ling thei cia la kai cia ta. Mic tuan sang, mic tawi sang hi dan, mic stand tawi la. Kei a dingin bang cia confident nei zaw kai cia tua man. Dena Sia Cici in gen mah bangin ah, kei le kei a masa in kimeiset masa ning. A ka kimeiset ma in ah, tuni a hi dan a hun hoih hun pha hong pia a masa in Pasian tawh lungdam thu ko masa ing. A nihna pawlpi siate le pawlpi makai upate tung le khangno makaite siate tungah zong lungdam thu ko ing. Tuni a hih bang kong din theihna pen Pasian hang le note hang hi ci-in theisak masa ing. Kei ka minpi pen Gin Do Sian Mang hi in ah, thei kha hong om. Mun dang, Saint Louis ka pai lai bang khat vei nung 2019 sang, ka sang khak sun, hun sungin Saint Louis a pai, Saint Louis a pai. Tua le, sia tan kimeiset nang ni na, ken pen thei nawn lo a, mi khat in thei kiukiu om thei ve. High school ka sang kah lai a, ka lawmte khat in thei kiukiu in ah. Kei pen Kawlgam pan a taka student visa tawh sang kha dingin 2017 a hong pai. California, San Francisco Theological Seminary pan master man, 2019 in master man. Ciang master ka man khit ciang pen, bang cia PhD siau in ah, ang ken pen university lian, bang cia minthang top 10 a pa, tua lamte hawh siau e maw, tua lamte hawh admission ngah zo kei zong ci dan a, bang cia siau limlim ding, bang a tui experience nih nan siau limlim ding siau in ah, tua pan admission pen pia zo nai lo phot, waiting list a om. Tua le bang cia ka visa zong bei ding hi pian ta i ciang a, Liberty University, Virginia, tua taka counseling lam, master, postgraduate study, counseling lam, 2020 pan zom kik leuleu ing. Tun Pasian hehpihna tawh khuata counseling ka zawm a, Kansas City, Kansas University khat PhD pen admission ngah hi ing. Admission ka ngah hang pen tukum in ka transfer thei nai lo ding a hangin, khuata ka ka pen kum khat zong a kician a cing nai lo ei ciang Liberty University pen leitungah Christian University a lian pen lam zong a dai cia zong standard nei veve khat mai ciang a, huataka pen ka counseling zong pen huataka ai thil zong man phot ding, tua khit ciang PhD lamah admission zong ngah khel lel kai ciang transfer kik ding ciang kei ngimna hi. Kei ka kham khua pen Langzang hi in ah, ka pa pen a thei kha zong i om tam, Langzang Tuiphum pawlpi pan hi in ah, ka pa pen Reverend Than Za Cin hi in, Tedim ma TB a hun lai in khangno makai zong a sem ngei khat hi. Tuni in khangno hun ah hih bang hun ka ngah theih manin lungdam ing. Tua mah bang khangnote tungah bang thapiakna in bang Lai Siangtho base in bang lam, Lai Siangtho bualphuan bang lam gen ding ka hiam cia ka ngaihsutsut, zani tak hawh ngaihsutsut, tu zingsang ciang pen idea thak khat nei in ah, tulaitak leitung khuahun omdan le bang cia khangnote i mailamah bang ci dan a kaltuan, kalsuang to thei ding cia tua ngimna tawh, tua deihna tawh ka lungsim sungah tua lut ahih manin tuni a i kikup ding kong tel ka thulu in leitung a kikhelsak zo ding pen khangnote hi hi cih thulu tawh kikum khawm nuam hang. Lai Siangtho Thuciam Lui a i sim masak ding ka deih in ah Joshua a lian 1 a neu 1 pan 2. Topa nasem Moses a sih khit ciangin Topa in Moses nasem Nun tapa Joshua kiangah, ka nasempa Moses si ta ahih ciangin tu-in ding inla, nang le hih mite khempeuh hih Jordan kantanin Israel mite tungah ka piak gam sungah pai un, a ci hi. Thuciam Thak sungah ka sim nop in ah James a lian 4 a neu 7. Tua ahih manin Pasian thu na mang un. Dawimangpa na nial un, nial le uh cin note kiang pan taikhia ding hi. I theihsa mah bangin leitung pen hih bawlung dan a beem hi a. Tuni in bang ka laptop ka zat loh kha nih sung, kha nih hun sung pa ka laptop hong vet lo a, tua dan om kha ka laptop pen tu zingsang ka hon leh pen bang dia senpi pha lo ahi cianga. Tua mana tua hi kei leh pen PowerPoint hong tawh hi ding ina, tua dana, tua dan leitung khun pai dan hong tua dana PowerPoint a projector tawh tua dana lak ding ciang zong ngimna nei hi mah bang a, ka laptop pen tu zingsang ka hon ciang pen hong bang dia start zo pha lo ina, tua dan scan kul, neu non update kul ci dan hong tawh senpi pha lo hi manin hong gen ziau ning. Leitung pen bawlung dana a bem hi a, tua mah bangin hi dana a kipeipei khat ahi hi. Tua banga leitung hi dana a kipeipei mah banga leitung in pen thuhoih zong hong puak a, tua mah bangin leitung in thusia zong hong puak hi. Tulaitakin en lehang leitungah, leitung hi dana kipeipei laitakin mimal kimin i theih ciat mah bang leitung in pen thusia hong puak, thusia hong puak laitak hi ding zong ka lamen hi. A hangin leitung bup a kilinglawngsak COVID-19 in pen leitung tulaitakin hong luah laitak ahi hi. Tulaitak i khuahun dinmun en leng pen siat theihna, nat theihna le haksatna cih vive hi in, a kuakua i Kawlngam lam hi ta le leitung mun tuamtuam lam hopih leng tua dan vive tawh a omte hi, i om laitak ahi hi. Tua mah bangin ngamdang pawlkhat hawngah huihpi nungin, tuipi khangin, tua dan a inn le lo kisia zong tampi om a, nuntakna a bei lawh zong tampi om hi. Tulaitaka leitung dinmun en leng pen leitung hi dana kipei ahi mah manin siatna lam tawh a kituak laitak ahi hi ci zong ken tua hong phawksak nuam ing. Tulaitakin i nuntakna en leng Kawlngam lamate hi ta le hopih leng a kuakua i nuntakna pen haksatna vive kigen tak hi a kuakua in. Khatvei ciang i nuntakna haksa lua sa hi manin leitungah i nuntakna zong bangmah man nei sa nawn lo in, lametna zong a nei nawn lo zong, a nei zo nawn lo zong tampi om thei hi hang. Pawlkhatte leuleu in pen leitungah hi dana huihpi nguahpi zu-in, tua ciangin COVID-19 hanga mi nuntakna a bei lawh tampi om, haksatna a thuak tampi om ahih manin leitung hun pen a bei ding hi ta hi cih zong, ci-in zong a ngaihsun thei zong om hi. Ka lawmte pawlkhat in mah leitung hun a bei ding hi ta hi hong na ci thei uh hi. Ahi hang pen i dena ka gen mah bang leitung pen bawlung dan hi a, tua mah bang a kipeipei ahih manin tua haksat leitung i hong puakna, leitung i hong puak pen thuhoih le thupha le thusia ahi mah bang, tu laitak thusia hong lut laitak ahi man ahi hi ci zong kei kamletna ahi hi. Tua ta leitung khuahun ka muh dan tawh. Tua mah bangin leitung in nopna hong puak hun om veve ding a, tua nopna hong puak ciangin zong mipil misiamten pen bang ciam, na hoih nono, mite lunglut theihtheih ding na hoih nono hong bawlkhia uh a, leitung nopsakna hunah zong i hun tampi kibei kha leuleu hi. Haksatna hong tun ciang lah haksa sa lua in ah, nopsakna hong tun ciang lah leitung nopsakna lam bekah i hun tam zatin khatvei ciang biakinn zong kikhawm zo loin Pasian hong, Pasian thang, Pasian sang tua leitung nopsakna hunah tam i beisak hun zong tam thei hi. Sanggam u le naute aw, tuni-in leitung i hong puak nopsakna le siattheihna pen tawntunga i tuak ding hi lo hi. Tuate pen tomkal sung bek hi. Tuate in a hun nei hi, a ciangtan nei hi. Tua ahih manin a kuakua in pen haksatna i tuak ciangin zong thuak dan siamin, tua dan pen a valpi a ngaihsun loin, tua mah bangin i nopsak hun ciangin zong i nopsaknate pen i zat siam ding kisam ka sa mahmah hi. Tulaitakin i dinmun ah a kuakua kidong ciat leng, nang nopsakna lamah om maw tulaitak, ahih kei leh leitung haksatna, leitung tuahsiatna lamah om maw? Leitung nopsakna lamah om zong om kha ding hi hang, tua mah bang leitung siatna lamah om zong om kha ding hi hang. Ahi hang hi ta bang gen nuampi ka hiam cih leh, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, leitungah hi dan a ei Pasian mite Ei thu um miten i haksat luat ciang la haksa sa lua zel, khatvei ciang la i nopsak hun ciang la nopsa sa lua zel, Pasian la phawk zel lo ahih man Pasian in khuahun tawh thu hong hilh zel ahi hi. I nopsak hun sungin zong Pasian phawk ding hang a, i haksat hun sungin zong Pasian phawk ding hi hang. Tua mah bangin leitung pen hih dana kipeipei hi mah bangin pen haksatna i tuak hangin pen tawntung a i tuak, a tuak ding hi zenzen lo hi hang. Nopsakna i tuak hangin zong tua dana a hun nei hi. Nopsakna, leitung nopsakna i tuak hangin zong a hun nei hi, dana kipeipei lel ciang. Ahi hang pen ei thu um mite pen a tawntung a Pasian i upna pen i letkip suak ding kisam ka sa hi. Tua dan, tua teng pan thuak dan siam a, tua leitung i hong puak thusia lasiate le nopsaknate pan en zong pilna, Pasian tung pan pilna tampi la a, Pasian hoihna thak a i muh semsem na ding a, i phawk theih ding zong thupi ka sa hi. Tulaitakin en le hang, ei Kawlgam ah 2000 le bangzah kum hiam tua Nargis mongtai hilh lai hi ta leh, tunung mahmah a, bangci a Sen gam hawng ah tua dan a huihpi guahpi zui in a inn le lo kisia tampi om, nuntakna a bei lawh zong tampi om. A ka gen nopna pen bang hiam cih leh, inn le lo kisia tampi om mah ta leh leitung hun pen a bei hi tuan lo hi. Tua bang om hangin pen tua huihpi guahpite a ven khit ciangin pen tua a ngeina dan sang pen a thak zaw zong inn kilam in a, miten, mipilten, mipil misiamten khantohna tampi la uh hi. Pilna siamna tampi la in a, tua a pilna siamnate uh tua hun, tua taka inn le lo a kisiate, tuate tung pan aman bang ciang thak suaksak in a, a thak nuntakna tawh kalsuanpih uh hi. Ka gen nop dan bang hiam cih leh, keimah mimal i nuntakna en leng, tulaitak Covid in leitung hong linglawngsak a, tua mah bangin nungkum December kha in zong kei hong Covid in hong pha a, Virginia kei bek om kha hi manin emergency nih vei lut hi ing. Kei bang leitung nuntak ngap nawn lo hi ing ci ka siavuanpa khi zong gen hi ing. Bangmah lamet zong nei nawn lo hi ing. Natna kici khempeuh ka tungah om ahih man ka innkuanpihte phone set zong sang zo nawn lo in tua dan om hi. Hamsa sa lua ka hih cianga pen nuntak, ka siavuanpa tawh nuntak ngap nawn lo hi ing ci. Ka siavuanpan na lungam pian hi a cia. Ka oxygen hong et cia, ka oxygen pen bang cia hoih lai sam e maw. Bang cia kei le kei zong haksatna tua dana pen ka Pasian huhna tawh, Pasian huhna tawh ci ding hiam. Ka thuak cilna mah i cia maw tua dan gimna, emergency ka lut cilna, ka pian zawh emergency zong ka lut cilna i cianga kei a dingin pen tua bang cia natna nasia piak ka nat pen le kei a dingin tua hun sung pan zong ken zong siavuante tungah zong khatvei ciang complain theihna tua dana bang cia a vaccine hong om hi lo maw tua dana lang, kuaman lang sun peuhmah lo cia dana ke complain zel ina tua dana a siavuante la tua dana amah zong cihna ding la thei tuan lo na. Midang tawh ngaihsut ciang nang na lung a neu hang, Covid nei tektek pan nang a hoih pen lam hi teh hong ci uh hi. Tua kei bang na khem, ka bang cia natna khempeuh om in a, la bang cia bang gen ding, gen veve mai leng sung pai bang ai cia tua dan hong tawh ai cianga ka bombi hong bang tua emergency mawtaw hong pua ina tua khit hong cia bang cia ka bombi hong zong nin mai cia ka siavuante laka nurse te laka bombi hong zong gen ina nurse te na bombi hong kawm in tua dana bang cia kei le kei tua dana a kikhoi hi. Hi tengah pen bang gen nuampi ka hiam cih leh Pasian in pen siavuan ka nuntakna hong it lai-in leitungah a nungta dingin hong deih lai ahih manin siavuante tungah siavuan siamate tawh pilna na pia, tua siavuan siamate in zatui zaha tawh hong bawlin tua hong bawlna tungtawn ka nuntakna a pen bang cia damna ngah in ka nuntakna pen a lui nuntakna bang hi nawn loin tun a thak nuntakna tawh nungta ka hih manin a masa in Pasian min ka phat masa hi. Tua ahih manin, denak ka gen mah bangin, hih dana haksatna, tuahsiatna i thuak tak ciangin, lungkia thanemin om lo ding hi hang. Pasian in, dena la i gen mah bang Pasian in leitung vantung a kem, ama khut sungah om hi i ci mah banga, haksatna zong Pasian khut sungah om, i nopsakna zong Pasian khut sungah om. Tua ahih manin ei khangnoten Pasian kiang pan pilna, Pasian in hong piak pilna pen i zat siam ding kisam ka sa hi. Pasian in pilna hong pia, tua i pilna hong piak pen ei khangnoten khuahun bang hun bang hunin kikhel ta mah leh ei khangnoten bangcia kikem ding, bangcia i mailam nuntakna kalto suan ding cia, bangcia kalsuan thei ding cia, a thak nuntakna mah tawh kithak suah zel a, mai lak to zel ding ka deih ahi hi. Korin nihna lian 5 neu 17na en le hang. Tua ahih ciangin mi khempeuh in Khrih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina teng pen bei khin hi. Dena i Lai Siangtho i sim mah bangin Joshua sungah zong en le hang, Moses si khin ahih manin tu-in ding inla, nang le hih minam khempeuh hih Jordan kantanin Israel mite tungah ka piak gam sungah pai in, a ci hi. Pasian in a kamciam mah bangin, Pasian in Joshua tawh a kamciam mah bangin Joshua in Pasian aw za in Pasian tung pan pilna ngah ahih man, Pasian tung pan zong pilna ngah hi. Joshua pen a thahat hi a, zong a hangsan khat zong ahi hi. Tua Joshua in, Pasian in Joshua tawh kamciamsa mah bangin, na sikna leitang na tunna ciangciang na gam kong pia ding hi ci a ci mah banga Pasian in thupha pian, Pasian in tua bang Joshua tawh hangsan taka tua dana Israel mite makaih ngam ahih manin bangmah haksatna lung, bangmah bang ciam, matun lohna om lo in Pasian in a ngimna, Pasian in a tunna ciangciang matunna pia ahih manin a gualzo suak ahi hi. Tua ahih manin ei khangnote in zong Joshua tung pan tha la in, Joshua nuntakna tung pan tha la in, Pasian tungah ki-apin, Pasian aw i zak ding kisam ka sa mahmah hi. Johan a lian 10 a neu 27na sungah en le hang, keima tuute in ka aw hong za thei uh ahih manin ka nungzui uh hi, na ci hi. Tua ahih manin khangnote tungah bang thu, bang hanthotna pia nuam ka hiam cih leh, Pasian aw i za nai hiam? Tunin leitung a kikhelsak zo ding khangnote mah hi hang. Jesu mah belin, Jesu mah zui ding hi hang, Jesu nung zui ding hi hang. Jesu pen eite lam hong lakpa hi a, i paina khempeuh Jesu in lam hong lak ding a, tua mah bangin Jesu nung zui-in, Jesu aw za ding hi hang. Jesu khekhap zong zui, Jesu khekhap zui-in ama ngam, ama i pilna hong piakte tungtawn man en i mite bangci a makaih zo ding ci-a tha i lak ding zong kisam ka sa hi. Thuhilhkikna lian 34 a neu 9na sung zong en le hang. Tua ciangin Moses in ama tungah a khut nga khin ahih manin, Nun tapa Joshua lungsim pilna tawh a kidim hi. Tua ahih ciangin Israel mite in ama thu mangin Topa in Moses a thupiaksa mah bangin a a gamta uh hi. Joshua in Pasian aw za ahih manin tua mah bangin Pasian tung pan pilna ngah hi. Pasian zong pilna Joshua tawh pia hi. Tulai khangnote tungah tha kong pia nop in ah Pasian in pilna hong pia in ngaihsut theihna hong pia ahih manin tua i pilna hong piakte pen i zat siam ding kisam ka sa mahmah hi. James a lian 4 a neu 7na sungah zong i sim kisa mah bangin Pasian thu na mang un. Dawimangpa na nial un, na nial le uh cin note kiang panin paikhia ding hi a ci hi. Hih Lai Siangtho tungtawn i sim kisa mah bangin pilna pen bangzah taka manpha hiam? Pilna in hong puak thu in a hoih a pha khentel theihna hong pia hi. Tua ahih manin i nuntakna pilna in hong makaih peuh leh pen a hoih a pha khentel theihna nei ahih manin a hoih lamah a kalsuang tote hi hi. Tua hi ciang khangnote a kuakua in tulaitakin i dinmun i nuntakna khatvei ciang haksatna zong, haksa zong sa kha thei ding hi hang i nuntakna. I mailam nuntakna ding zong bangmah lametna zong a nei zo nawn lo zong tampi om ding hi hang. Ahi hang Pasian aw za in, Pasian i hong thupiakte zui in, Joshua tung, Joshua nuntakna en in, Joshua tung pan tha la in, Pasian thu lungngai peuh leng pen ei a dingin a hamsa bangmah om lo hi. Pilna, leitung a kikhel, ka gen mah bang leitung a kikhelsak zo ding pen khangnote hi hi. Tua khangnote leitung i kikhelsak zawh nadingin bang kisam, pilna mah kisam ka sa hi. Pilna in hong makaih peuh leh thusia tawh na kipel ding hi. Mikangten bang na ci hiam cih leh, pilna sin pen upa lua cih om lo hi na ci hi. Tun hi takah en le kum 50 tungsia, kum 60 tungsia a pha zong om nai lo ding hi hang. California ka sangkah lai, ka sangkahpihte pen kum 60 val, kum 70 val hang zong tam hi. Kei pen a naupang pen mah suak ing, hua tak ka sangkah lai. Tua ahih manin pilna zon pen a kuakuan hahkat ding hi hang. 2017 in San Francisco Theological Seminary ah master sin dingin kong pai a. Kei pen bangci scholarship a nei ci zong hi lo, kei le kei Pasian hun a tawh ka innkuanpihte in panpih thei man tua tawh sang kah thei hi. Ciang kei le kei zong a hi thei le nasep hanciam hi. Ka hun awng om sung pen na pongman sem den hi. Tua San Francisco kong tun ciangin pen kei pen kitheipih kuamah om lo, kitheipih kuamah nei lo ka hih cianga, ang sangten pen na khempeuh amah tahun a lak khit dih uh, tahun a hih cianga sangten airport a hong dawn, tua ciang apartment a hong puak, apartment zong sang, apartment zong ka kham kisai mah banga. Ka cihnopna, kei le kei na khempeuh tua dana vaihawm ka hih manin, ka sangkahna San Francisco ka sangkahna pan ken zong pilna, ka lawm ka ngualte tung pan hi leh ka sangkahna pan hi tawh leh mi nuntak ngamta zia pan ken zong pilna tampi ngah in, tua mah pan ka nuntak ngam pilna tampi ngah hi. Kei le kei kimuang ngam ka hih man, kei le kei na ka sim mah pan Pasian in zong hong kalsuanpih in, tua mah bangin ka sangkahna hong gualzo thei suak ing. Hi takah bel Kroger ci hang, Walmart ci hang tam in, California hi leh pen Safeway ci nengneng hong tam in. Airport ah pen ka lawm Korea te khat tawh hong dawn khawm uh in ka sang uh pan. Tua ciang ka lawm Korea te a zingsang ciang ka sang uh pan, amah in tua dana bang ciang grocery store hong na pai na puleh tua dana, tua takah Safeway om ci dan hong gen. Ka lawm Korea pan Safeway, bang ciang Safeway ci ciang pen bang ciang kam le ding ka. Safeway pen grocery store min. Hi mah tawh leh Safeway pen ei en za ngei lo i cia, Safeway ci ciang pen bang cia lam, damia tamna le tam lohna a safe na deuh lampi tua dan hong ngaihsun ka ci. Safeway a ci dan a hoih tak pia dong cian. Ka cihnopna in tua bang pana kipan ahih cianga pen mi kuamah a kul an ei le in tua dana hanciam nopna lungsim nei ahih cianga USA sangkah kong pai pen kei adin picinna le khantohna tampi nei hi ing. Tulaitakin USA a om khangnote pen hampha sa mah bang. Bang hiam cih kei pen F1 visa tawh hi cia ka visa pen ciangtan nei hi. Sang minthang top 10 pa sang minthang ka kah nuam, ka kah nop hang pen kei a dingin ka visa ciangtan nei cia man tua dan tawh visa tawh en zel uh ei cianga tua cia ka ut banga zong transfer thei lo. Tulaitak a khangnote pen no pen hampha peuhmah hi uh teh. Non sang high school na man khit uh ciang pen sang bang top 10 hong mah, top 10 a pate hong mah gimna nei lo ci pen a kah thei ding sen deh hi uh teh. USA a om khin ta ni uh cia, USA ngam mi zong suak khin ta ni uh cia, note a ding pen bang cia lampi tampi om hi. Kei taka sang, USA sang ka kah pen Virginia tun Liberty University a sang ka pen, ka sang ka kang kei scholarship om ngei lo. Ka sang zong scholarship offer lo. Tua mah bang inn sa man kei le kei, nek le dawn kei le kei. Ka sang sum zong kei le kei. Ka sang khak hun sungin bang kei full time a na sem cip zel. Tua dana tun zong Cleveland a kha nih le lang hong bang full time a na sem cip tua khit ciang taka Nu Mary tawh kithei ka cia Nu Mary in hong hawh in cia cia Nu Mary te kia kei la hawh nuam kawm kai cia Columbus lang pai ngei lo in. Columbus la kong pai cialna hi in dena lawmpa khatin Columbus hong tung ta na ih cianga USA a tung ta hi te hong ci. Tua zong man veve hi. USA tuni pan USA hong tung taktak hi ing ci hong theisak ngam. Tua ciang khangnote hi taka om khangnote pen amah nau a ding pen lampi tampi om hi. Top 10 lam a kah nuam lo cin zong kah thei hi uh teh. Tua student loan na lak nop lo student loan lak thei a. Kumpi lam pan zong huhna tampi om hi. Note a ding a khuan a zi lampi tampi om hi. Kei pen USA sang kah in kei le kei mah ki bang ciang ki support ka hih manin ka hih hang pen tuni ciang dong ka tuition man hi ta le ka inn sa man ta le kei le kei leiba kha zong nei ngei lo hi. Pasian in zong hong sik hi. Tua mah bangin kei le kei zong nasep hanciamin ka sang kah hun sungin zong part time in na semin tua mah bang ka sang khak ciang zong full time a na sem cip zelin tua dana tua bang kawmkal a ka utna ngamah zin kawikawi thei in USA ngamah ka zin lohna bang tam khol nawn lo hi. Lila zia zin kawikawi Las Vegas lam hong ka cihnopna tua hanciam nopna lungsim nei peuh leng pen a piang thei lo khat zong om lo hi. Keu innkuan sung nuntakna bang kei ciangin master ciah kah zo kei sim lo kua bak ki om zo nai lo. Ka ute bang bachelor ciang bek khin tua dan tawh kumpi na sem in tua dan bek tawh a hun bei uh hi. Tua ciah kei USA gam ah sang ka kah nopna hang pen ka innkuan sung vuah keu innkuan lamah tua dan a pilna sang a nei zo kuamah kiom lo ahih manin keiman hanciam ning ei cia keiman hanciam nopna lungsim nei. Tua mah bangah ka nu ka pan zong ka unau sanggamte zong a hi thei mah tawh a hi thei zah mah un tua ban support ahih manin hih dan a sang a ka kah thei hi. Teamwork kisam hi. Kei le kei hanciamin ka innkuanpihte in thangpi kei le zong kilawhcing tuan lo kha mai thei ding hi. Tua ahih manin ka gen mah bangin khangnote in pilna lamah mah hanciam ding hi hang. Leitung a kikhelsak zo ding khangnote mah hi hang. Tua leitung pen hi dan a bawlung, ka gen mah bang bawlung dan hi a, kipeipei hi mah bang hi dan, haksatna le nopna hong puak kawikawi hi a. Tua khangnote in pen Pasian in khangnote tua pilna hong pia, khangnote in bang ci a kikem ding. I mailam nuntakna siat theihna pan, haksatna i tuak hangin haksatnate pan bang ci a thuak zo ding, bang ci a kantan zo ding. I nopsak laitakin zong i nopsakna pen leitung nopsaknate bek a i hun tam zat lo a, Pasian nopsakna lamah zong kihei a, i nopsakna zong i zat siam thei ding tua thupi ka sa hi. Tua ahih man pilna nei peuh leng pen tun, thukim lo zong om kha mai thei hi hang. Tun piangthak pawlkhatte hong bang pen nungtolh kik ci dan hong mai ve. Ka gen nopna bang hiam cih leh pilna mah kisam hi. Tua Pasian thu sung pan pilna tampi la hen lan tua dan hi pen nungtolh nading om lo hi. Pasian in pen hong kamciamsa mah bangin aman i mailam nuntakna aman tak hun na suak ding hi. Ka lawm ka gualten, kei bang tu dong ciang sangkah ka kai ve. 2007 pan 2009 dong pen Taikua kah in, tua khit ciang pen 2011 pan 2015 dong India sangkah. Tua khit ciang 2017 pan 2019 dong San Francisco a kah, tua khit ciang 2020 pan tu dong ciang Virginia Liberty University a kah. Ka nuntakna hun sung a tamzaw pen sangkah hun bei hi. Tua zong pen kei deih bang, kei lam et bang lian zong in pilna tam ngah zo kisa nai lo hi. Tua ahih man pilna sang pen a tawm pen PhD at least tua dong ngimna ka nei hi. Ka lawmten bang na teek dong sangkah ding maw hong ciang tam peuhmah. Ka cih nopna Mangkangten zong pilna sin pen upa lua ci om lo hi. Pilna pen pilna i zonzon hang pen ka gen theih zel mah pan, San Francisco ka lawmte bang keu kidong zel e, tua dana Lai Siangtho sang hi na, tua dana no bang ci Pasian na sem ding maw, tua dan biakna pastor sem ding maw ci dan hong kidong thei zel. Amau deihna pen tua dan zong hi khin zo lo, deihna ka ngen mah bang pilna pen kisam hi. Pilna pen haksatna i tuak ciangin zong bang cia pilna lam hong lak ahih manin tuate pan bang kantansak zo i ci mah banga, Pasian thu thuk thei nuam. Ciang kha lam hi le spiritual lamah tua lam, tua lam tel lo ka hih man tua lam hoih tak pek kan cian nuam ka hih manin tua hanga sang ka hi nga ci zong tampi om hi. Tua ahih man Lai Siangtho sangkah ci hong zong pen bang cia Pasian thuthuk i theih nadingin zong Lai Siangtho sang zong kah huai veve zong sang. Tua takin Virginia ka sangkah pen Lai Siangtho lam tawh pastoral counseling lam dan ahi hang pen ka degree pen behavior science lam leitung lam pan hi. Ahi hang pen tua pen Pasian thu tawh na khempeuh kizom khin ahih cianga ken pen counseling lam ka nuntakna ngimna nasia ka nei ka hih cia tua subject a la kik hi. Tua ahih manin i khangno lai mah in pilna mah hoih takpi in hahkat ding hi hang. Kei tu dong ciang sang ka kah hang pen ka sang ka kahna ka kisikna khat zong om nai lo hi tu dong ciang. Ka sang kah hun sim California hi ta leh Virginia hi ta leh pilna tampi ngah hi. Ka lawm Mangkangte kiang pan hi ta leh, ka inntek Mangkangte kiang pan hi ta leh, ka professor te tung pilna tampi ngah hi. Tua ahih man kei pilna hi dan a ka kah pen kei khangah zong ci zong hi khin tuan lo in ah ka tu ka tate khangah dong a khom ding pilna amau zi lam ciang kei tungtawn a pilna hanciamna na lungsim a neih theih nading uh ci kei man zong ngimna nei in tua tawh sang a ka kah hi. Tua ciang kei pilna tu dong master ka kah hong tawh lungkim in na sem cin om nuam dan zong om thei lel hi. Ahi hang pen kei innkuan sung taktak PhD dong ciang khat zong kiom zo nai lo ahih cianga i tu i tate zong bang cia amau a ding hanciam nuam lungsim zong et nei khol lo ding um, etteh ding om lo photphot ahih cianga. Tua ahih manin khangnoten pen i khangno lai mah in pilna mah hanciam ding hi hang. Ei a dingin hun hoih tampi om hi. Leitungah kikhelsak zo ding, i pawlpi sungah khangtosak zo ding khangnote mah hi hang. Pasian in pilna hong pia, khuak pilna hong pia, thu ngaihsut theihna hong pia ahih manin khangnoten hoih takpi a thu ngaihsun a, pilna lam i sin le zong pilna lam mah hoih takpi a thu kan a, tua mah bangin a kuakua sipuai semte na i zong ngimna mah kician i neih zawh nading thupi ka sa hi. Pilna pen, pilna lo tawh pen leitungah kikhel zo ding pen hamsa ka sa hi, kei muhna ciang hi leh. Tua ahih manin khangnote a kuakua tu pan kipan i mailam nuntak hoih takpi a i gam le lei, leitung a kikhelsak zo ding hi ing cih lungsim nei ngiatin pilna lam ah mah kimakaih toh ngiat a, pilna lam mah hanciam a, mailam i nuntakna eite a tungtawnin mi i tu i tate khang, i tute, i tu i taten etteh theih tak hi a, eite a tungtawnin mite bangci kilamdanna tampi a muh theih nading uh zong tua zong hong hanthawn nuam ing. Luka lian 2 a neu 52na sungah en lehang Jesu a pumpi le a pilna khanga ama gamtatna in Pasian le mite a lungkimsak semsem hi a ci hi. Tua ahih manin dedak ka gen mah bangin homeless te hi taleh, a kuakua, drug addiction te hi taleh, bangcia a kilem thei lo nupa kitawngtawng cihte hi zong a kuakua pen a masa penin pilna mah kisam kha hi. Pilna nei peuh leng pen tuate pan pen bangcia siat theihna, haksat theihna i tuak zongin tuate kipel thei, pelh nading lampi kithei ahih manin tua ahih manin pilna mah khangnoten hanciam ding hiam cih thangpi nuam ing ei. Tuni tak thungetna nei ni. Itna vangliatna minthanna tawh kidim a ka nisim laisim nuntakna hong cingkem Topa, lungdam ung. Keimah na tapa mahmah zong thupha hong pia in, kong thum kong kohna teng dawngin Topa, aw na hoihna na vangliatna muhsakin tuni-in na pawlpi mi hi takah na pawlpi mite tawh ciamteh muhsakin, aw nangmah thu nungtate kihanthawnna nei-in pilna lam mah aw kihansawn thei-in Topa, khangnote tawh tha pia thei ka hih man Topa, khangnote tungah mahmah Topa ama nuntakna hun le vaite nangmah khuasuak kong ap hi. A nuntakna uah pilna mah Topa nang un ngiat ta nan, mailamah Topa nangmah kalsuanna mah tawh, nangmah zingvai hawmna mah tawh amaute in kalsuan ngiat a siat theihna, leitung nopsak theihnate pan Topa hong dal ngiat ta in. Amaute a nuntakna uah amau le amau kikem zo a, aw halleluiah Topa lungdam ung ei. Tuni ciang ung, aw na hoihna na vangliatna muhsakin thusia lasiate tawh kipelsakin thupha nong piak manin lungdam ung. Aw mailamah kalsuan lai nangte uah pilna zongte na zong Topa, pilna sangkahna uah pilna mah Topa, aw ngaihsun tentan a pilna bek mah ci-a Topa leitung kikhelsak zo ding khangnote ahi mah bangin a nuntakna uah pilna mah, a lamdang pilna mah tawh lam na lak ngiat ta in. Aw ka nuntakna uah tuni ciang dong lamlakin kalsuan pia thupha nong piak manin siat theihna, khuahun siatna, leitung nopsakna tuate pan Topa na tate hong dal ngiat ta in, kem ngiat ta in. Na hoihna sungah hong tuamcip ngiat ta in. Aw na Kha Siangtho in ka nisim laisim nuntakna uah cingkem ngiat a thupha hong pia ing leh tuni ka hunte uh nuam takpi hong zawhpih, nong zawhpih mah bangin mailam ka neih lai hun le vaite khempeuh nangmah Kha Siangtho in kithuahpih a thupha nong piak semsem ding lunggulhin nong zawhpihsate lungdam thu gup kawmin nong zawhpih lai ding hun le vaite na khuasuak kong ap kik hi Topa Pasian aw. Amen.